Dour-beuz a vez c'hoazh e Breizh. Dindan nevez orañjez emañ c'hoazh Mor-Bihan hag Il-ha-Gwilen. E Roazhon eo aet ar ganol Sant-Varzhin maez deus en aoz. Met n'eo ket bet ken kreñv hag ar pik tizhet e miz Genver warlene. Ar stankell a zo bet staliet 'pad an noz evit goudoriñ an tiez tro-dro. Emmanuel n'eo ket nec'het, an natur eo emezi. Roll ar prajoù eo da lâret eo labourat evel ur spoen evit mirout ouzh an dour da vont betek Raozon. Donc neuze un dra naturel en ur mod. Mais e gwirionez, bep bloaz e welomp muioc'h-mui a zour amañ er prajoù. Pemp den warn-ugent zo bet kenfinet er gêr, met den ebet n'eus ranket kuitaat e di. War zigresk eo an dour-beuz e Roazhon, met tizhet eo bremañ su departamant Il-ha-Gwilun. Kaout plijadur e-pad ar vakañsoù e brezhoneg. Setu parle Nathalie Roux aozet ganti ar vro-Tchimper a-hed ar suhun-mañ aveit ar vugale hag ar grennarded. Ar rever hag aketus. Setu un ergerc'h e ti ar vro-Tchimper en Andersen. Emañ ar merc'hed e sevel ur vandenn treset, Gusikour un treser a vicher. Amañ eo menez an den, menez ar sorserez. Amañ te peus kroget d'ober un eil tres. Un doare da genderc'hel da zeskiñ brezhoneg en ur dresañ pe deskiñ tresañ en ur, en ur gaozeal brezhoneg. An, an daou asambles. Setu unan hag un atalier e brezhoneg aozet e-pad suhun chetañ ar vakañsoù ganti ar vro Tchimper. De vitin eo ar re vihanañ deus savet istoerioù lan a ijin. Ur sorser er hag hag neus c'hoant empoisoniñ ar roue hag e fin neus feu d'artifice. Graet em eus emañ hag emañ a zo fin an istor. N'em eus ket echu peogwir n'em eus ket bet a-walc'h a amzer. Plijet 'neus dit an abadenn? Ya, kalz. Me 'm eus c'hoant ober ur staj all evit ober un istor all. Ijinañ divizoù, evit skrivañ un istor 'barzh ur vandenn dreset, an dra-se zo un doare pleustrek da implijout ar yezh. Ouzhpenn gant amzer-mañ ne c'haller ket mont da bourmen, mont d'an aod hag all, neuze kenkoulz eo kinnig dezhe un dra hag ouzhpenn eo un dra dispar hag 'm eus plijet dezhe forzh pegement. Meur a wech e klok an abadennoù a vez kinniget ganeomp hag ar pezh a zo plijus peogwir e diskouez e mennet ar vugale evit kemer perzh en abadennoù e brezhoneg ar pezh a zo pouezus evit Ti ar Vro Kemper. Atalier a sort-sen vo aozet en-dro da vare vakañsoù Pask.